alates tänasest hakkavad Tallinnas sõitma unikaalsed sarvedeta trollid. Tallinna linnatransport ehitas kaks trollibussi ümber, nii et nüüd saavad ka teised linnaosad trolle kasutada, kus seni elektrikontaktiliinid puudusid. Troll suudab sõita ka ilma elektriühenduseta ning see on eriline terves maailmas. See kaunilt kujundatud trollibuss on autonoomne. See tähendab, et ta saab vahepeal sarved maha võtta ja sõita akude toel. See troll sõitis küll esialgu liinil number 1, aga üsna pea hakkavad nad reisijaid teenima Kopli liinil. No, stangami jäis kabini magu opustiti stangi knopkai. Podklütjad paka tolka vručnuju. Veel mõned aastat tagasi kõneldi sellest, et paarikümne aasta pärast Tallinnas trollibusse enam ei liigu. Seda tõesti mingi aeg tagasi räägiti, kus väga loodeti elektribusside peale. Aga täna jälle praktika näitan seda, et ainult elektribussidel on nende hinnad maailmaturul väga tõusnud. Täna selline hübriid trolli lahendus võimaldakski seda teha, et me suudame tagada hästi keskkonnasõbraliku nii-öelda reisijate veo, aga teisalt seda mõistliku hinna juures. Esmalt tulebki katseaeg. Peamiselt mõõdetakse seda, kui kaua akud vastu peavad ja kui kaua nende täitmiseks aega kulub. Siht on igatahes üsna suur, alates kas või Lasnamäele käivast trollist. Ka Lasnamäel ütleme just nendes laagnades sirgemates lõikudes, et sinna ka kohugi paigutada nii-öelda kontaktvõrku. Et siis ta nii-öelda just seal nii-öelda kanalis rahvakeli öeldes saab ta sõita kontaktvõrguga ja kui on vaja kuhugi majade vahele minna või näiteks ka sinna uude haigla juurde, mis tulevikus tuleb, on tal väga hea sõita seal siis ilma kontaktvõrguta. See on ainulaadne projekt, mida Eestis katsetatakse. Sarvedeta sõitmine lubab kergelt lahendada mitmeid seni keerulisi olukordi. Teatavasti kesklinnas, eriti Kaarli kiruku ümber, on päris palju kontaktvõrku ja selline autonoomne sõit tagaks ka trolli kiirema sõidu. Ja siis on ka veel kolmas pluss, et kui ikka aegalt liikluses juhtub erinevad õnnetus ja avariisid, siis praegusetkel, kui see juhtub, siis peavad trollid seal sabas ootama, aga selline lahendus võimaldab ka sellest avariikohast siis sujuvalt mööda sõita. Ilma sarvedeta suudavad trollid sõita vähemalt 20 kilomeetrit. Viimased numbrid näitavad, et koroona on jõudsalt hakanud levima ka Tallinna lasteaedades. Kahe viimase päevaga on nakatunud lapsi ja õpetajaid pea sama palju kui eelmise nädalaga kokku. Paljud rühmad on lihtsustatud karantiinis ja mõni rühm on tulnud ka sulgeda. Kõige suurem mure lasteaedades on just õpetajatega ja õpetaja abidega, keda on haigestumisel keeruline asendada. Kui terve eelmise nädala jooksul jäi koroonaga koju 204 lasteaia töötajat, siis eilse ja tänase seisuga on haigestunud juba 162. Pelguranna lasteaias on kinni terve rühm, sest koroonas on haigestunud kaks last ja rühma mõlemad õpetajad. Juhtumeid me nüüd väga pikalt pole majas tõesti olnud, et lähikontaktseid lapsi küll selliselt, et pereringis on keegi haigestunud, et neid on meil ikka ja on praegu ka, aga just selliseid, et lasteaia rühmas toimub haigestumine, et neid juhtumeid ei ole nüüd ikka juba väga pikalt olnud. Samamoodi on plahvatuslikult ja kiirelt kasvanud laste haigestumine. Kui eelmise nädala lõpus oli haigestunud 281, siis kõigest kaks viimast päeva on haigestumisi lasteaia laste seas kokku toonud juba 240. Selle tõttu on ka karantiinis olevate rühmade arv tõusnud märgatavalt. Tallinna tuulelasteaias on viimastel päevadel haigestunud 7 last ja 2 rühma on lihtsustatud karantiinis. Need kaks rühma juhtu hetkel ongi see, et laps on siis kuskilt nakatunud ja siis on see rühmas nagu kahjuks nüüd selle uue lainega või tüvega siis nagu ka rühmas edasi kandunud. Et varem sellist asja tegelikult ei ole olnud, et on olnud see üks juht, haigestub, terveneb ja kõik on nagu nii-öelda lihtsam olnud. Siin kohal võib öelda, et praegu me saame hakkama. Samas peab tõdema, et kui selline nakatumislaine nagu jätkub ja numbrid kasvavadki nii kiiresti, nagu nad praegu teevad, nagu siis ühel hetkel loomulikult tekib küsimus, et kes lastega tegelema hakkab. Komeedilasteaiast on aga hetkel ainult positiivsed uudised, sest praegu on koroonaga 0 seis. Me oleme küllaltki ranged oma neljarühmalises väikeses majas, et isegi siis, kui nüüd ühest rühmast tegelikult olid töötajad haiged, üks õpetaja ja õpetaja abi, siis me ei võtnud teistest rühmadest asendajaid, vaid selle sama rühma õpetaja sai käia hommikul 3:30–4:30 kokku lepitult siis vanematega ja see rühm töötas siis niimoodi nagu oma jõududega. Lastevanematel palutakse siiski võimalusel koju jätta igasuguste haigustunnustega lapsed ja anda nakatumises kindlasti teada.
Koroonaviiruse omikroni tüve kiire levik on perearstide ja õdede koormust nädalaga plahvatuslikult kasvatanud. Patsiendid ummistavad telefoniliine PCR testimisele saatekirja saamiseks ning tihti uuritakse ka piirangute või lähikontaktsuse kohta. See teeb aga raskeks tervise muredega inimestele arsti juurde pääsemise. Terviseamet andis korralduse, mille kohaselt on kiirabil õigus vähendada brigaadide koosseisu ja korraldada ümber brigaadide paiknemine ning perearstikeskustel on koroonast tingitud ülekoormuse tõttu õigus lükata edasi vastuvõtte või nüüd üldse ära jätta. Näiteks me ei kutsu praegu vastuvõttudele neid inimesi, kes tahavad võib-olla iga-aastaseid vereanalüüse anda oma kroonilise haiguse tõttu või kellel on tervise tõendit vaja, aga see tõenda aegub alles mõne kuu pärast, et kui vähegi on võimalik, et siis lükata edasi, aga kindlasti ei tohiks edasi lükata neid vastuvõtte, mis on tingitud tervise murest. Et kui on inimesel tervise mure, siis tuleb ikkagi proovida perearstikeskusega ühendust saada. Ja hetkel, kui perearstikeskus kasutab e-maili aadressi, kõige parem on kirjutada e-mail. Rekordiliste nakatumistega seoses on suur koormus langenud just perearstikeskustele. Patsiendid helistavad, et saada saatekirja koroonatestile, küsida isolatsiooni ja reisipiirangute kohta ja seetõttu on paljudel tervisemuredega inimestel keeruline liinile saada. Kõige suurema koormuse on saanud pereõed ja nende koormus on tõeliselt palju kasvanud, et me oleme pannud lisaõe telefoni vastama. Hästi palju on selliseid asju, mis ei peaks meile tulema, et kui palju mu isolatsioon kestab või ma olen lähikontaktne, mida nüüd teha või mul on lapsel koolis kontakt, et mitmendal päeval testida. Niisugused küsimused tõesti ei peaks pereõele tulema, on kriis.ee lehekülg, on Eesti perearstide seltsi kodulehekülg, kus on koduseravijuhendid, kus on isolatsioonikalkulaator. Kui korralduslike küsimuste vastuseid otsitakse, siis oleks pereõdede koormus juba natukene vaiksem. Teise suure osa moodustav saatekirjade küsimine võiks aga arstide sõnul olla digitaalselt lahendatud nii, et patsient saaks ise sümptomid kirjeldada ja nende kattuvusel automaatselt saatekirja PCR-testile. Plaan taoline lahendus luua on ette võetud, kuid valmimisest on veel vara rääkida. Kui olete haigestunud ja koroonasümptomitega ning teil on vaja minna testima, võite saatekirja küsida ka perearsti nõuandeliinilt 1220. Vähene pakkumine ja suur nõudlus on kinnisvara hinnad Tallinnas kergitanud kõigi aegade kõrgeimaks. Pealinna keskmine ruutmeetri hind on juba peaaegu 3000 eurot. Ent kallinevad energiahinnad tõotavad ka kinnisvaraturule tuua uusi pakkumisi ja ekspertid arvates jahutab see turgu. Energiahinnatõus tõmbab viimaks pidurit kinnisvara kallinemisele, kuid kui pikaks ajaks elamispindade hinnatõus peatub, selles küsimuses on eksperdid eriarvamustel. Energiahinnatõus kindlasti omab mõju, mis võtab hinnatõusu tempul hoogu maha, aga inflatsioonilises keskkonnas, kus raha kättesaadavus on hea, pigem hinnatõus jätkub, aga aeglasemas tempos, kui ta oleks teinud seda ilma energiahinnatõusuta. Selles me oleme küllalt veendunud, et kinnisvara hinnatõus on läbi. Eks inimestel on siin headel aegadel soetatud mitu vara ja kui sa pead need kõiki ülal pidama ja lõpuks enam toidu raha ei jää, siis tuleb lihtsalt ballastist nii-öelda vabaneda. See tähendab seda, et kallinevad arvete ja üleüldise hinnatõusu valguses on oodata, et lähitulevikus paiskavad investorid vabaraha saamiseks turule rohkem pakkumisi. Lisaks juba praegu on näha, et ilmselt segast aegade tõttu on viimaks vähenenud ka rahvaostusoov. Me näeme jah, et kui tuleb uus korter müüki, siis kui enne oli ühe korteri kohta piltlikult öeldas kohe 10 telefonikõned, siis täna juba need telefonikõned on 3 või 4. Siiski hinna langust elukondliku kinnisvara puhul keegi ei ennusta lähiajaks. Erandiks on vaid krõbedate kõrvalkuludega elamispinnad, näiteks elektriküttega maja. Ma arvan, et need kroovitakse suvel maha müüa, kus energiakulud arve pealt nii palju silma ei paista, kus kulud on kõrgel, aga eks inimesed mingis ulatuses tõenäoliselt proovivadki tõepoolest kulukast kinnisvarast vabaneda. Aga kui suur on selline tehingute arv, et vaevalt see nüüd väga suur saab olema, sest kodu ei müüda lihtsalt niimoodi kiire mõtte ajal maha. Pikaajalisemad prognoosid on praegu aga lahtised. Mõjutab hindu taas mõni ettenägematu sotsiaalmajanduslik olukord või potentsiaalne julgeolekukriis. Mis saab kinnisvara hindedest aasta või paari pärast, seda ei tea praegu keegi. Põhja-Tallinna kõige kuulsam kass saab peatselt enda nimelise tänava. Veel sel aastal loodetavasti augustikuus valmib Kalamajas kass Augusti promenaad. Praegu veel on kõigil linnaelanikel võimalus kaasa rääkida, kuidas seda erilist puhkeala veelgi paremaks muuta.
Kalamajas elab palju kuulsusi, teiste seas ka kass August, kes on nii kuulus, et õige pea tuleb siia Kopri tänava ja Telliskivi tänava nurgale kass Augusti nimeline promenaad. Mulle ja ma arvan ka Augustile väga meeldib see mõte, sest see parandab tegelikult siinselt linnaelu ja seda autostumist võib-olla natuke piirata. Aga miks saab ikkagi promenaad kassi nime? Sellepärast, et tegemist on Kalamaja kõige kuulsama kassiga, kes on seltsiv ja sõbralik ning teeb ise päi päris pikke jalutuskäike. Ükskord ta käis seal Kalamaja põhikooli kooli ees ja siis käib siin igasugust baarid ees ka, kus on palju inimesi. Esimese Tallinna kaasava eelarve hääletusel sai Põhja-Tallinnas kõige rohkem hääli just kass Augusti promenaadi idee. Kuna selle teostamine vajas pikemat projekteerimist, siis on ala valmimine aega võtnud. Ilus oleks, kui see saaks augustikuuks valmis, aga tõepoolest projekt on valmis. Need joonised on avalikusele kättesaadavad, aga veel enne, kui ehitama hakatakse, on üks asi tegemata inimeste arvamus. Piirkonna elanikelt ootatakse ettepanekuid näiteks liikluse, taimestiku, valgustuse ja miks mitte ka tänava mööbli osas. Mulle on väga meeldinud, siin pakuti välja ka sukkene raamatukogu Kalamaja koolis ja väli või jõue raamatukogu ja siis erinevad spordiatraktsioonid. Kass Augustil on siin mitu kohta. Projekti järgi on Kass Augusti kuju nii promenaadi alguses kui ka promenaadi lõpus. Enne kui promenaadi ehitusega alustatakse, on kõigil võimalik veel ka kaasa rääkida. Täpsemat infot saab ka Kass Augusti promenaadi Facebooki lehelt.